Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. И жин чудаьлларан бахьанашах цхьа бахьана влюблённый жин олуш хӀума ду. Иза чу маца долуш ду адаман, и адам дерзина даьлла, ша шеца любоваться деш Ӏад заман чохь долу иза. ТӀаккха ванной чохь лийча вахча, чу дуӀа ца деш хьо чу вахча, адам тӀера бедар дӀа а даьккхина, и дерзина даьлча, и меттахь, и чохь долу жинна а, шайтӀанна а гича, влюбиться а дина чудала тарлуш ду иза, гича. И ца хилийта, или вообще а жинаш, шайтӀанаш туалет чохь, ванной чохь зе ца дайта, деш доӀа ду пайхамар Ӏамийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хала дац и доӀа. Бисмиллахи, Аллахумма инни аӀузу бика минал хубуси вал хабаис. И доӀа дина хьо чоьхьа ваьлча, хьуний, оцу чохь долуш долу жинашний, шайтӀанашний юкъахьа пардо деш ду Дала, хьиджаб, пардо деш ду. Оцу пардоно церан зенах хьо а ларво, ахь ца хууш зе дарх уьш а лардо. ТӀаккха нагахь санна оцу чу и доӀа ца деш стаг или зуда чу даханехь, оцу чохь цунна хила тарлуш долу зенашах ду, влюбиться а дина, и адам деза а делла и жин чудалар. Зуда ялахь цунна чу стаг волу обычно, стаг валахь цунна чу тежин долу. ТӀаккха я чу ца далахьа, цунна бӀаьрг хуьлу адаман. Туалет чу шен хьашт кхочушдарна чу вахана волуш волу стаг, зуда, цо шен Ӏаврат гучудаьккхича, цу моментехь и жин цуьнга хьажахь я цуьнан Ӏавратах и хьакхалахьа, хуьлуш долу зенашах зе ду, стагга, цунна лаам гӀелло, зударшца болуш болу лаам гӀелло цунна, хаза нехан санна полностью дӀа ца балахь, дӀаболуш хуьлу. ТӀаккха бер кхоллуш долу хи бер кхолладала пайдехь ца хуьлу цунна. Настолько цо зе дой. ТӀаккха бер ца хуьлуш хуьлу и стаг. Стаг валахь. Зуда ялахь, зудчунна шен хӀусамдеца Ӏа лаам дӀаболу, и чу божжина даьллехь. И герга веа ца мега, цунах хьожа йогӀу, масалан, я вочу куьцахь го цунна иза, тӀаккха и марехь ялахь. Марехь яцахьа, маре яха ойла дӀайоккху цо цунна. И загӀалонаш тӀедохь, хӀинца-м цхьаъ хили аьлла хеташ, яъни и загӀало дохадо цо. Дохадойту-кх, йоӀ ерг дохадойту-кх цо иза. ТӀаккха кхерамаш туьйсуш, сомненеш туьйсуш. Признака влюблённый жин адаман чохь хилар признакашах ду, и зуда ялахь, цунна чохь влюблённый жин далахьа, буьйсанна и йижина Ӏад заман чохь меттахь, ша цхьамма марйоьллина санна хета цунна. Меттахь и бен цхьа а вац, делахь цхьамма тӀехьа Ӏуьллуш или хьалха Ӏуьллуш ша марйоьллина йолуш санна хета цунна. Стагана а хуьлу иза. Цундела чӀогӀа важно ду, оцу туалет чу, ванной чу воьдуш и доӀа дар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана диканна бен вайна Ӏамийна дац иза. Юха до вай и доӀа. Бисмиллахи, Аллахумма инни аӀузу бика минал хубуси вал хабаис.